baik yo. Iya, watuk baik. Baik saya. Jujur watuk baik. Watuk baik kan berarti ning tempat teh juju ya. Tempat selama tempat teh juju. Lama ya nenek ya seluruh bayi ya. Waduh. Ibu ini karena batuk orang tua ya. Nenek-nenek sing ngendi ki? Nenek-nenek sing ngendi? Ini kok konan bocah. Oleh komenan wong. Nenek-nenek sing ngendi terus? Oh lewat mampir terus kono. Emang anak-anak itu sing tuku teh juju ki. Cenene. Hah? Dewek kan layune ngaku. Wis perang bulan perang tahun. Wis ora ya. Berapa tahun coba? Pirang tahun? Nempatnya kene ning juju. Ngawas. Ngawas. Suruhan sing ngendi ya? Lewat mah. Lewat sing ngendi kunanan pas lewat ning ngendi? Sing kan sing ngendi sing elor, sing pas satu pas elor itu. Hutan-hutan. Emang demen teh juju nempel oleh konon kan. Kelepen. Batuk bae teh. Iya kayak konon watuk bebe. Iya kayak konon watuk bebe. Jujur juga. Iya. Lunga ya? Lunga ya? Iya juga. Aja nempel-nempel maninya. Iya itu. Hebat. Macam sahadat deket yuk. Banyak lu. Aduh nenek sih. Masalah jodoh. Nanti sing tuh kita ke jodoh ya. Baru ya. Urusan Allah itu mah. Wes aku mana teh takon. Tapi semua apa tapi ngeganggu. Kita nih pegel waktu bae dulu ya. Apa ngeganggu? Batuk ki kon. Iya. Kadang-kadang orang udah batuk bae. Astagfirullah. Lu mau kita nih pegel waktu bae diganggu. Yang ganggu satu. Anak-anak sing gitu. Nenek-nenek sing hutan endi sih? Lah. Sing kuburan iki kita apa sing endi? Sing kuburan iki. Kalau sing piye kok wit kok apa sih Kesal- asal satu Kesalahannya mau nih apa asal teh satu juju? rumah Masalah. Hah? rumah asal satu. Kesalahan anak aku. Milu baik. Om sempat melamun mau nih. Oh ngelamun ya. Jadi milu ya bukan tegal-tegal ya. Di pas kejual kita gak kono. Nggak dalam putih man kono. Duduk. Oh milu baik. Oh iya. Jadi bakal seluruh kembang mau nih ya. Iya. Roro Jadi kembang. jadi loro kembang terusnya bang dalang milu kononya. Waduh. Lah nenek kawatok nek ora diobati kelepen. Tungko minta. Nah. Wis lu ngopi nenek malah Lu ngolah apa ngeganggu bae ya? Ya. Lu ya. Iya, Apa Mas. ngeganggu? Hebat ya. Wis. Teteh apa maning takon? Suatu kayak digawo kita nih pegel. Selungo ya ndak kita nih waras sampai kuatur bae pegel ya. Selungo Iya wis ya. Pinter lu ngopi nenek malah uang boleh kono.